Farosz. Już czasu farosz ze maluśki wsi fajruje 25. rocznica jego kapłańskich święceniów. Z kuli tego parafiony wynojęli Spritzenhaus, remiza, kiedy zabrało się do gromady mocka ludzi ze tej dzielni. Farosz, którego posadzili na specjalnym podwyższeniu zatyszym, napoczyno rejda ku swoim parafionom, którzy przykwanskali się na ten fajer. Moje wyrostomiłe, niemaleczko taki persownie jak jo, godać o zachach nieskruplowanych blank ze naszą wiarą, bez toż też byda rządził dzisiaj deczko szpasownie. Wiecie, keby nie tajemnica spowiedzi, mógłby wam sam tutaj naisto zbawić, napoczna jednakowoż baży ze powogą. We pierwszy dzień, jak się sam przykludził, musiał jak zadać se pytanie, kajek tak naisto trafił. I wiecie, pierwszym człowiekiem, którego sam tutaj wyspowiadał, był młody chłop, który mi wyznał, i że zdradził swoja ślubna babeczka ze jej szwestrą. Wyznał mi też jeszcze, i że łapnął tak gańbliwą niemoc tego syfilisa od sekretarki swojego dyrektora. Jednakowoż moje wyrostomierze czasem nabrał przekonaniu, mieniłek, i że sam tutaj mieszkają ino ludzie, którzy są dobre, uczciwe, a to, co powiedział skorzy, to był ino jeden jakiś jedyny, nieszczęsny cufal. Tak po jakiejś pół godzinie wlazł do remizy zafucany wójt, w której gorko przeprosił za zniskorzenie. Siednął się, kaj był fajny plac, wele tego farorza podkręcił fusisko i napoczął swoja rida. Wiecie, wy moje roztomyłe sąsiady, ja ganz genau pamiętam ten dzień, kiedy się ku nam przykludził, kiedy w naszej parafii nastał nasz dostojny jubilat. Niby da się za tela kworu, ale żykna i żech miał z oca być pierwszym człowiekiem, który wlazł do farorzowej słuchatelnicy i którego pierwszego nasz farorz wyspowiadał. No, jakiś ich morał ze tej geschichty. W to się znieskorzy, niech lepszy się nie odzywał, niech trzyma piechol na kotka. Oj, więc Pnioków,